Algérie Télécom. Yal yiwen deg-neɣ ilaq ad yesɛu un compte espace client. D win ara t-iǧǧen ad ibénéficier deg les services n Algérie Télécom. U d tukksa n wuguren, aṭas n wuguren, gar-asen tazriwin ɣer les bureaux n Algérie Télécom. Ass-agi ad d-hedreɣ kan ɣef yiwen n ccɣel. Et dans les prochaines vidéos, ad wen-d-iniɣ amek ad teldim un compte espace client. À chaque rechargement, tesɛam un bonus. Aṭas ur neɛlim ara s-yes. Un bonus d'appel, nekki tura dagi sɛiɣ un bonus d'appel restant vers le mobile. Sɛiɣ 30 minutes i zemreɣ ad laɛiɣ ar téléphone mobile. Détail de bonus. Tura nwali les détails. Les détails du bonus. Cliquez dagi. Donc, nesɛa détail du bonus d'appel vers le mobile. Total bonus d'appel vers le mobile, 30 minutes, bonus 1, 30 minutes. Wagi yefka-yaɣ-d dagi 30 minutes, expire le 31/10/2025. Wigi zemreɣ ad t-laɛiɣ ar téléphone, ar Djezzy, s le fixe, bien sûr, neɣ ar Mobilis, Ooredoo. Voilà. Ḥaǧa lɛali, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. U tanemmirt-nwen ma tbénéficiem deg la vidéo, xedmet-as j'aime, u partagit, ad tt-walin watmaten.